Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang telah memberi kita masing-masing taufiknya, keizinannya, dorongannya untuk mendalami selok-belok agama melalui Al-Quran dan As-Sunnah. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan semakin banyak Al-Quran dan As-Sunnah kita fahami, akan semakin bersesuaianlah akidah kita, ibadat kita, tindak tanduk dan akhlak kita dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat 36 dari surat Al-Ahzab, bahwa orang-orang yang beriman sama ada laki-laki maupun perempuan apabila mereka tidak mengikuti Al-Quran dan Sunnah Nabi dalam kehidupan mereka, mereka tidak akan mendapat petunjuk. Malah besar kemungkinan mereka terjerumus ke dalam kesesatan yang nyata. Dengan kata lain, mukminin dan mukminat tidak ada pilihan dalam hidup. Kecuali jika mereka mengikuti kehendak Allah dan kehendak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sila lihat surat Al-Ahzab ayat yang ke-36. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Terjemahannya, tidak patut orang beriman laki-laki, juga tidak patut orang beriman wanita apabila Allah dan Rasul telah menetapkan satu-satu ketentuan hukum
lalu mereka ingin memilih hukum atau ketentuan yang lain. Tak berhak. Lalu Allah sambung, barang siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasul, maka terjerumuslah orang tersebut ke dalam kesesatan yang nyata. Dalalam mubina. Terjerumuslah orang tersebut dalam kesesatan yang nyata. Bukan ustaz yang cakap, Allah yang cakap. Dikuatkan lagi oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih, aku tinggalkan untukmu wahai umat dua perkara. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Al-Quran dan As-Sunnah. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Oleh sebab itu, sebelum terlambat, sebelum kedatangan malaikat maut mencabut nyawa, perbaiki diri sesuai dengan kemampuan untuk banyak memahami Quran dan memahami sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Cukup itu sebagai mukaddimah. Ustaz sebut perkara ini sebab pagi tadi Ustaz telah kirim kepada semua grup bahawa Ustaz akan bercuti selama 2 minggu. Bermula Ahad nanti, 19 hari bulan Jun, sampai 2 Julai. Sebab 3 hari Ustaz akan atau berada di Perlis untuk mengikuti perkampungan sunnah yang ke-7. Seterusnya balik KL langsung ke Indonesia. Jakarta, langsung ke Batam. InsyaAllah kita akan jumpa balik pada 3 Julai. 3 Julai. Lebih kurang 2 minggu kita tidak ada kuliah online bersama Uday. Namun demikian, itu tidak bermakna kita tidak boleh dengar ceramah-ceramah dari ustaz-ustaz sunnah kita, atau ustaz minta supaya tim juga masukkan atau kirim ke setiap grup ceramah-ceramah ustaz yang sudah lama untuk didengar dan didengar secara online atau melalui YouTube. Baik. Pelajaran kita pada pagi ini seperti biasa bahas satu topik. Sesi yang kedua menjawab beberapa soalan jemaah. Dan yang ketiga doa. Mudah-mudahan kehadiran kita pada hari yang penuh berkat ini, hari Jumaat, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai amal saleh yang fadilatnya akan dipermudahkan oleh Allah jalan kita menuju ke syurga, meniti siratal mustaqim, sesuai dengan sabda baginda, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa bersungguh-sungguh melalui jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga.
Muhammad ibn Sirin, seorang tabi'in berkata, "Innal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuzuna dinakum." Ilmu ini, ilmu Quran dan Sunnah, ia adalah agama. Ilmu ini, iaitu ilmu Quran dan Sunnah, adalah agama. Oleh sebab itu, ambillah agamamu atau ambillah, perhatikanlah dari mana kamu ambil agamamu itu. Maknanya, perhatikanlah, kamu ingin ambil agama dari siapa? Fanzuru amma atau amman ta'khuzuna dinakum. Perhatikanlah dari mana agamamu kamu ingin ambil. Bila agama atau ilmu yang berkaitan agama diambil kepada orang yang bukan-bukan, begitulah gambaran agama seseorang. Tapi lain apabila kita ambil agama dari orang yang datangkan hujah dalil dari Al-Quran dan Sunnah, demikianlah gambaran agama seseorang. Okey. Topik khas yang akan kita bahas 1 jam berikut ini, atau 50 minit berikut ini, adalah falsafah azan. Azan yang kita selalu sebut dengan bang, menandakan masuk waktu, dia adalah agama. Ini adalah wasiat second last. Second last wasiat dalam kitab wasiatku untuk ahli keluarga. Karena sangat penting mengetahui falsafah azan, Ustaz masukkan dia sebagai salah satu wasiat. Wasiat maknanya pesan penting. Berbaki tinggal satu lagi. Mungkin kita akan sambung nanti setelah Ustaz pulang dari Indonesia. Yaitu wasiat yang ke-50, husnul khatimah. Apa makna husnul khatimah? Itu kita bahas nanti. Kita baca. Ustaz akan ulas. Azan yang dilaungkan oleh muazzin menandakan masuk waktu salat fardu 5 kali dalam sehari, bukanlah rekaan manusia. Bukan rekaan manusia. Bunyi azan bermula dari Allahu Akbar sampai la ilaha illallah. Itu bukan rekaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan. Tetapi ia datang dari sisi Allah. Macam mana dia datang, Pak Ustaz? Yaitu melalui mimpi beberapa orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kemudian dibenarkan oleh Nabi. Di dalam azan terdapat banyak pengajaran yang sangat penting dan utama bagi muslimin dan muslimat. Dalam azan itu banyak pengajaran yang dapat diambil oleh muslimin dan muslimat.
Jika mereka mengetahui apakah falsafah atau hikmah di balik ungkapan yang terdapat di dalam azan tersebut. Sila renung dan praktikkan kehendaknya di dalam kehidupan kita seharian agar kita layak mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Ini sekedar mukaddimah atau garis besarnya saja. Nanti kita akan beri pencerahan. Ustaz tambah sedikit mukaddimah yang Ustaz tidak tulis di sini supaya kita faham. Apa maksudnya Pak Ustaz bahwa azan ini bukan rekaan Nabi? Ceritanya begini. Setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwajibkan oleh Allah salat 5 kali sehari semalam. Lalu Allah Subhanahu wa taala arahkan supaya mereka salat berjamaah. Allah Subhanahu wa taala tetapkan kemudian tentang waktu masing-masing salat yang 5. Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Dan Nabi diarahkan oleh Allah untuk memaklumkan setiap waktu itu 5 kali dalam sehari semalam. Nabi tidak tahu bagaimana cara nak memaklumkan kepada orang ramai bahwa waktu salat berkenaan telah masuk. Lalu Nabi ajak berbincang dengan sahabat-sahabatnya. Sahabat memberi pandangan. Ya Rasulullah, bagaimana jika masuk saja waktu kita bunyikan trompet? Nabi jawab, jangan. Cara demikian itu cara orang-orang Yahudi. Berkata yang lain, bagaimana ya Rasulullah jika masuk waktu kita bunyikan bel, kita bunyikan loceng? Jawab Nabi, jangan. Itu cara orang Nasrani Kristian. Berkata lagi yang lain, bagaimana ya Rasulullah bila masuk waktu kita unggunkan api supaya semua orang lihat begitu api marak dengan tingginya, itu menandakan masuk waktu? Jawab Nabi, jangan. Itu cara Majusi penyembah api. Akhirnya tidak ada penyelesaian. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap memerlukan. Macam mana anda beritahu orang ramai? Sehingga pada malamnya bermimpilah Bilal bin Rabah, seorang hamba abdi berbangsa Habsyi, Ethiopia, Afrika,
statusnya hamba. Beliau diajar dalam mimpinya suara azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai la ilaha illallah. Lalu pagi-pagi baginda diberitahu oleh Bilal tentang mimpinya. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Nah, ini mimpi datang daripada Allah. Laungkan olehmu, wahai Bilal." Lalu Bilal pun melaungkan apa yang dia dengar dalam mimpinya. Dan itulah azan. Bersamaan dengan laungan tersebut, Umar ibn Khattab juga terbangun. Umar ibn Khattab juga terbangun dan padankan apa yang Umar juga mimpi pada malam yang sama. Lalu memberitahu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Malah dikatakan Umar begitu bangun tidur mendengar azan Bilal, beliau cepat-cepat ambil baju, sambil berjalan beliau memakai baju, menemui Rasul. "Ya Rasulullah, saya dengar suara yang sama dalam mimpi saya malam ini." Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam semakin yakin. Benar. Ini panduan datang daripada Allah. Ingat ya, mimpi ada 3 macam. Dalam pandangan Islam, mimpi ada 3 jenis. Mimpi yang datang daripada Allah, mimpi yang datang dari syaitan, atau mimpi sekedar permainan tidur. Kita banyak ingat sesuatu sebelum tidur, lalu datang dalam tidur. Jadi mimpi tentang azan ini, kata Nabi, itu datang daripada Allah. Selesai masalah. Mereka sudah dapat solusi azan. Ini yang kita katakan bahawa azan itu adalah ketetapan daripada Allah yang dipersetujui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kita ingin bahas pada pagi ini, apa dia falsafah azan? Kita bawa dalilnya dulu. Dari Al-Quranul Karim. Surat Al-Ma'idah ayat 58. Apa kata Allah? Apa firman Allah yang berkaitan dengan perkara ini? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza nadaitum ila sholati ittakhadhuha huzwan wa la'iba. Dzalika bi annahum qaumun la yaqilun. Dan apabila kamu menyeru mereka, orang-orang kafir, apabila kamu mengajak mereka, menyeru dengan makna mengajak, berdakwah mereka, orang-orang kafir, untuk mengerjakan salat, yaitu bila kedengaran azan menandakan waktu salat sudah sampai, bagaimana sikap orang kafir? Mereka menjadikannya buah ejekan dan permainan. Macam-macam komen mereka. Sebagaimana sikap orang-orang kafir hari ini. Dikatakan azan itu seperti laungan anjing. Dan tidak terkecuali sesetengah daripada orang-orang Islam
juga ada yang merasa terganggu apabila kedengaran azan. Apa kata Allah tentang orang yang seperti itu? Yang demikian itu adalah karena mereka benar-benar kaum yang tidak mau mempergunakan akal. Maknanya, orang yang mengejek Al-Quran itu orang yang tak waras akalnya. Allah gunakan istilah mereka orang yang tak berakal. Bi'annahum qaumun la ya'qilun. Tak ada akal. Mudah-mudahan kita hadirin dan hadirat serta para pemirsa tidak seperti itu. Rindu ingin mendengar dari satu azan ke azan berikutnya. Tapi lebih-lebih lagi kalau kita faham pula falsafah mengapa diawali dengan Allahu Akbar, diikuti dengan asyhadu an la ilaha illallah, diikuti seterusnya wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, diikuti seterusnya hayya 'alal salah, diikuti seterusnya dengan hayya 'alal falah. Ada apa urutan itu? Ingat selalu sabda Nabi, ibda'u bima bada Allahu bihi. Mulailah oleh kamu sebagaimana yang Allah telah awali atau dahulukan. Jangan sebut tunggang langgang. Ikut urutan. Nah, untuk menguatkan lagi, bunyi azan itu, ini sebagaimana dalam hadis riwayat Imam Ahmad, Abu Daud dan Imam At-Tirmizi yang sudah diterima secara sepakat oleh semua ulama sejak zaman dahulu hingga kini. Bunyi azan sama saja. Oleh sebab itu bila ada azan lain dari ini, itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebagaimana azannya Syiah. Yang menambah beberapa lirik dalam azan. Okey. Kita ingin tahu urutannya macam mana Pak Ustaz? Ini sekedar konfirmasi atau reconfirm apa yang selama ini sudah kita yakini. Dia bermula daripada Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diulang sebanyak 2 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diikuti dengan asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah juga 2 kali. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah juga 2 kali. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah juga 2 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar hanya 2 kali. La ilaha illallah hanya sekali. Itu yang namanya azan. Terjemahannya, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Diulang sampai 4 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu diikuti 2 kali. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Aku bersaksi sesungguhnya Muhammad itu adalah utusan Allah. Sesungguhnya Muhammad itu adalah utusan Allah. Marilah kita mengerjakan ibadah salat. Marilah kita mengerjakan ibadah salat. Diikuti dengan marilah kita menuju kepada kemenangan. Marilah kita menuju keberuntungan. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar.
Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Bunyi azan seperti ini yang kita ingin beri pencerahan. Apa hikmahnya urutannya seperti itu, Pak Ustaz? Apa kaitannya dengan tindak tanduk harian kita? Agar kita serlahkan dalam hidup. Semuanya tertera di dalam kandungan azan. Okey, sekarang pencerahan. Sebagaimana kita maklumi berdasarkan wasiat terdahulu. Sebagaimana wasiat terdahulu bahwa setiap amalan seseorang hanyalah diterima oleh Allah jika memenuhi 3 syarat. Banyak kita sebut sebelum ini. Termasuk dalam buku Ustaz Pedoman Ibadat kepada Allah. Lagi clear, lagi panjang lebar. Panduan ibadat kepada Allah. Ada 12 pedoman ibadat kepada Allah. Bagi yang belum punya, sila miliki buku tersebut. Sangat mustahab. Rupanya kita tidak boleh asal ibadat. Agar sempurna ibadat kita mesti tahu ada 12 kaedah ibadat. Yang bila tidak dipenuhi, besar kemungkinan ibadat kita tidak diterima. Salah satu kaedah itu, ibadat hanya diterima bila memenuhi 3 syarat. Ibadat yang diterima bila ibadat itu memenuhi 3 syarat. Pelakunya ibadat itu mesti Muslim atau Muslimat. Maknanya mesti beragama Islam dulu. Orang kafir, apapun kebaikan yang mereka buat, infak atau bantuan mereka sekian banyak, tidak akan diterima oleh Allah karena kafirnya. Pertama, Islam. Yang kedua, dia lakukan ikhlas lillah, tauhid, semata-mata karena Allah dia beribadat. Dan yang ketiga, ibadat yang dia lakukan mesti ikut panduan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara ringkas. Oh, ingin dalilnya? Sangat banyak. Orang yang beribadat itu mesti beragama Islam. Kita boleh lihat pada ayat 85 dari surat Ali Imran. Ustaz ada sebut di sini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah tak akan terima agamanya itu, dan di akhirat dia pasti menjadi orang yang rugi. Ingin tambahan? Lihat. Sila catat. Selain ayat 85, ayat yang ke-19 surah yang sama. Ali Imran ayat 19. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah hanya agama Islam. Dah 2.
Lihat lagi ayat 102 dari surah yang sama, Ali Imran. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Ingat selalu Ali Imran ayat 19, ayat 85, ayat 102. Cukuplah itu sebagai hujjah, dalil. Hanya orang Islam saja amalnya Allah terima. Bila dia memilih agama kafir, jangan harap. Sebab pada ayat yang lain Allah menyebut, segala amal-amal kebaikan yang dilakukan oleh orang kafir, haba'am mansura. Di akhirat nanti, nilainya bagaikan debu yang diterbangkan angin. Bagaikan debu yang diterbangkan angin. Tak ada guna. Yang kedua syaratnya, pelaku ibadat itu mestilah berniat ikhlas mata-mata karena Allah. Kita boleh lihat pada surat Al-Bayyinah ayat 5. Surat Lam yakunil ladzina kafaru. Tapi ayat yang kelima yang berbunyi, wama umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Mereka tidak diperintahkan kecuali agar beribadat kepada Allah dengan penuh ikhlas. Ikhlas lillah. Jangan buat syirik. Jangankan syirik besar, syirik kecil pun tak boleh. Yang dipanggil riya. Tak boleh. Pasti ikhlas. Syarat yang ketiga, mutaba'atur rasul. Ikut cara Rasulullah. Ini sangat banyak hadis. Antara lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana cara aku salat. Khuzu anni manasikakum. Ambillah cara pelaksanaan hajimu daripada aku, kata Nabi. Itu sebabnya Ustaz sudah tulis buku pedoman salat. Semuanya lengkap dengan hadis. Niatnya macam mana, qiyamnya macam mana, rukuk macam mana, sujud macam mana, apa patut dibaca, lengkap. Ustaz juga sudah tulis buku pedoman haji dan umrah, ringkas dan tepat. Semuanya ada dalil. Itu maksudnya. Tinggal kita mau baca tak mau baca saja. Ustaz sudah usahakan. Mudah-mudahan usaha Ustaz yang sedikit tersebut, yang dibantu oleh keluarga, ada pernilaian sendiri di sisi Allah Azza wa Jalla. Ingat ya, Shopee Ustaz buka hanya sampai hari ini saja. Sebab esok Sabtu sebelah petang, sekitar jam 6, Ustaz berangkat ke Perlis. Jadi kalau ada yang ingin pesan kitab, buku, pesan hari ini. Untuk boleh Ustaz dan keluarga bungkus untuk dikirim esok siang. Setelah itu, Shopee ditutup selama 2 minggu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi ringkasnya,
ibadat kita diterima oleh Allah, syaratnya ada 3. Pelakunya mesti Muslim atau Muslimah. Yang kedua, Muslim tersebut amalnya belum tentu diterima. Dia mesti ikhlas lillahi ta'ala. Muslim tersebut ikhlas macam mana pun masih belum tentu diterima kalau ibadatnya tidak ikut cara Nabi. Malah sebagai tambahan, apa kata Nabi? Memberi ancaman, memberi amaran. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, maka amalnya ditolak. Yang Ustaz sebut semua Allah cakap, Rasul cakap. Bukan si fulan cakap, si fulan cakap. Tak. Bukan kiai cakap, bukan habib cakap, bukan tuan guru cakap. Sebab cakap-cakap itu belum tentu benar. Sebab mereka tidak maksum. Insan yang maksum hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lihat balik dalam wasiat. Apa makna siratal mustaqim? Okey. Nah sekarang, apa kaitan Pak Ustaz 3 syarat itu dengan azan? Nah, Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, anak murid dari Ibnu Taimiyah. Dalam azan, kata Imam Ibnul Qayyim, dalam azan, ungkapan hayya 'alas salah. Marilah kita mendirikan salat. Jom salat, hayya 'alas salah. Izinkan Ustaz sebut secara bebas ya. Sebab pemahaman ini memang sudah sebati dalam fikiran Ustaz. Mudah-mudahan Allah beri Ustaz ingatan, tidak lupa. Izinkan Ustaz menjelaskan secara bebas. Ungkapan hayya 'alas salah terletak pada ungkapan yang keempat. Mari kita salat. Diikuti ungkapan yang kelima, hayya 'alal falah. Jom kita menuju kejayaan atau kemenangan. Ini memberi isyarat ingin mendapat kemenangan yang hakiki, dunia akhirat, kita mesti salat. Kalau tak salat, jangan harap akan bahagia. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awwalu ma yuhasabu bil 'abdi yaumal qiyamah as-salat." Pertama-tama yang Allah akan tanya nanti pada hari kiamat adalah tentang salatmu. Bila salatmu sempurna, amal-amal lainnya ikut sempurna. Bila salatmu tidak sempurna, amal-amal lainmu juga ikut tidak sempurna. Salat tiang agama. Malah ada satu hadis mengatakan, pembeza antara mukmin atau muslim dengan kafir adalah mendirikan salat. Ada riwayat lain lagi, siapa meninggalkan salat dengan sengaja, maka kafirlah dia dengan kafir yang nyata. Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihar. Ini semua menunjukkan salat sangat menentukan kebahagiaan seseorang. Lebih-lebih lagi nanti di akhirat. Oleh sebab itu, tanpa salat kita tak akan berjaya. Hanya saja yang menjadi panduan kita, mengapa di depan hayya 'alas salah ada 3 ungkapan. Sebelum hayya 'alas salah, ungkapan yang keempat diawali dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Selanjutnya diikuti asyhadu an la ilaha illallah. Selanjutnya diikuti wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah.
baru hayya 'alas salah. Ini memberi isyarat salatmu tidak akan membawa kejayaan, kemenangan, andai kata salatmu tidak memenuhi 3 syarat yang tersirat di dalam 3 ungkapan terdahulu. Apa makna Allahu Akbar, Allahu Akbar? Bahasa hariannya Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Tetapi kata Imam Ibnul Qayyim, dia memberi isyarat orang tersebut adalah orang Islam. Mengapa Pak Ustaz? Jawabnya, hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah. Dalam pengertian yang sebenar. Bila kita belajar ilmu akidah, orang kafir juga percaya Allah yang mencipta langit dan bumi, memberi mereka makan, memberi mereka tempat, memberi mereka pakaian, memberi mereka oksigen. Allah. Cuma tauhid itu namanya tauhid rububiyah. Sekedar percaya Allah yang mencipta segala-galanya termasuk diri mereka. Orang tersebut belum tentu menjadi Muslim. Itu baru tauhid rububiyah. Kalau percaya Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Bijaksana, Maha mendengar, Maha melihat, Maha segala-galanya Maha. Orang kafir juga percaya. Terutama orang Kristen, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Itu namanya tauhid asma wa sifat. Tapi sayangnya, orang-orang kafir walaupun percaya Allah ada sifat yang baik-baik belaka, walaupun Allah mencipta segala-galanya, menurunkan rezeki, menurunkan hujan, menghidupkan, mematikan, tapi sayangnya mereka tidak beribadat hanya kepada Allah. Mereka tetap menyembah berhala. Mereka ada yang menyembah api. Mereka ada yang menyembah patung. Mereka ada yang menyembah busut. Mereka ada yang menyembah malaikat. Yang menyembah Allah Subhanahu wa taala hanya Muslim. Itu sebabnya kita nyatakan dalam surat Al-Fatihah, Iyyaka na'budu. Hanya kepada Engkau kami beribadat. Maknanya tidak kepada yang lain. La ilaha illallah. Dengan menyebut itu, seseorang memeluk agama Islam. Kita, umat Islam, memiliki tauhid uluhiyah. Yang dipanggil juga dengan tauhid ibadat. Ini yang tak ada pada orang kafir. Kata Imam Ibnul Qayyim, ucapan Allahu Akbar itu lambang orang tersebut adalah orang Islam. Itu sebabnya syarat pertama salat yang boleh membawa kepada keberuntungan al-falah, mesti salat itu dilakukan oleh Muslim, oleh Muslimat. Ustaz pernah ceramah di hadapan anggota FRU. Diminta untuk memberi ceramah pada anggota FRU. Semua kita tahu, tentera yang paling cergas FRU. Ustaz kata kepada mereka, tuan-tuan kalau hormat, tuan-tuan punya bos, tuan-tuan punya jenderal. Betul tak? Angkat tangan. Yes. Tetapi mengapa ketika kita memulai salat, kita angkat 2 tangan?
Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ada satu anggota FRU yang agak nakal komen, Pak Ustaz, tidakkah angkat dua tangan ini sebagai lambang surrender, menyerah diri? Ustaz ketika itu, ini ceramah Ustaz tahun 90. Sudah 30 tahun yang lalu. Tapi Ustaz masih ingat komen salah seorang anggota FRU. Bukankah angkat dua tangan itu lambang surrender? Ustaz jawab on the spot, yes. Sebab Islam, bahasa Melayu maknanya berserah diri bulat-bulat. Islam membawa makna berserah diri kepada Allah bulat-bulat. Bulat-bulat maksudnya semata-mata karena Allah. Tunduk patuh hanya kepada Allah, tidak kepada yang lain. Itu makna surrender. Sebagaimana yang Ustaz baca pada awal tadi. Tidak berhak orang beriman laki-laki dan perempuan apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, lalu mereka ingin mencari ketentuan yang lain. Tidak berhak. Siapa yang berbuat demikian, mereka pasti terjerumus di dalam kesesatan yang nyata. Jawab FRU bersangkutan, oh iya Pak Ustaz, betul. Allahu Akbar. Mengapa dua tangan? Maknanya kita tunduk patuh, menunjukkan kita orang Islam. Tetapi amalan orang Islam, perbuatan baik orang Islam, ibadat orang Islam belum tentu diterima oleh Allah. Itu sebabnya disusuli dengan asyhadu an la ilaha illallah. Ia membawa makna tauhid. Tauhid dengan makna ikhlas. Ikhlas dengan makna semata-mata untuk Allah. Aku menyengaja melakukan salat zuhur 4 rakaat lillahi ta'ala. Maknanya semata-mata karena Allah. Aku berpuasa karena Allah. Aku keluarkan zakat karena Allah. Pokoknya semua amal ibadat kita baru diterima oleh Allah mesti ikhlas. Nah, di sini pula tersirat syarat yang kedua, Muslim tersebut mesti ikhlas lillah. Jangan ada syirik. Jangankan syirik besar, syirik kecil pun tak boleh. Seperti riya. Namun demikian, walaupun muslimah lakukan ibadat dengan ikhlas, masih belum tentu diterima oleh Allah salatnya, ibadatnya. Kalau ibadat itu tidak ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di sinilah tersirat syarat yang ketiga, ikut cara Nabi Muhammad. Atas sebab itu disusuli dengan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baru hayya 'alas salah. Salat yang telah memenuhi 3 syarat terdahulu, dia seorang muslim atau muslimat. Dia lakukan ikhlas lillahi ta'ala. Dia lakukan ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatnya, baru membawa kepada kemenangan. Di sini rahasianya. Mengapa setelah hayya 'alas salah diikuti dengan hayya 'alal falah? Berapa banyak umat Islam yang tidak faham falsafah ini? Itu sebabnya orang-orang saudara baru yang memahami falsafah ini, dia rindu untuk mendengar azan dari satu azan ke azan berikutnya. Dia rindu.
Ini belum lagi kita bercakap tentang adab-adab azan. Bagaimana sikap kita. Itu insya-Allah kita akan bahas pada waktu yang tertentu. Sebab waktu umrah baru-baru ini Ustaz dapat ilmu ini di Makkah Al-Mukarramah. Ada 6-7 adab-adab bila kita mendengar azan. InsyaAllah nanti Ustaz akan tulis, mungkin sempena cuti dalam 2 minggu ini, kita tidak ada online, mungkin Ustaz akan tulis dari Indonesia, Ustaz masukkan dalam grup. Sungguh menarik. Dan pelajaran itu Ustaz dengar ketika berada di Mekah. Habis salat subuh, Ustaz ikuti majlis ilmu. Lalu Ustaz tersebut menceritakan tentang fadilat azan, fadilat menjawab azan, dan adab-adabnya. Nanti Ustaz akan tulis insya-Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikian lebih kurang falsafah yang terkandung di dalam azan. Kalau selama ini kita tidak tahu, itu bahasa sopannya. Bahasa kasarnya, kalau selama ini kita jahil, kita bodoh, tak tahu falsafah azan. InsyaAllah, berkat pelajaran kita pada hari yang penuh berkat ini, penghulu semua hari, hari Jumaat, sekarang kita tahu. Oh, begitu rupanya Pak Ustaz. Lalu Imam Ibnul Qayyim menambah, bagaimana dengan ibadat yang lain selain salat? Kata beliau, kiaskanlah dengan ibadat-ibadat yang lain. Hayya 'alas shaum, mari kita berpuasa. Hayya 'alaz zakah, mari kita berzakat. Hayya 'alal hajj, mari kita berhaji. Hayya 'alal umrah, mari kita sama-sama pergi umrah. Kesemuanya itu tetap memerlukan kepada 3 syarat tadi. Awak ingin haji, awak ingin umrah, awak ingin zakat, awak ingin puasa, awak ingin infak, awak ingin sedekah, awak ingin wakaf. Awak mesti beragama Islam. Umrahmu, hajimu, wakafmu mesti ikhlas lillah. Umrahmu, hajimu, puasamu, zakatmu mesti terikat dengan cara yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah banyak ilmu sebenarnya kita miliki. Kalau wasiat saya buku ini, hari ini kita dah sampai ke pelajaran 49. 49 topik kita dah tahu. Dah banyak ilmu kita. Ini baru buku ini. Belum tafsir lagi, belum akidah lagi. Belum buku ke arah memahami Al-Quran. Jilid 1, jilid 2, jilid 3. Allahu Akbar. Tapi ingat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri siksaan kepada orang yang tahu tapi tidak mengamalkan. Lebih berat berbanding orang yang tidak tahu sama sekali. Itulah di antara rahasianya. Kita minta dilindungi oleh Allah dalam surat Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kita mohon pertamanya tunjuki kami jalan yang lurus.
Itu yang kita minta. Bukan jalan orang yang engkau murkai. Bukan pula jalan orang yang sesat. Mengapa orang yang dimurkai didahulukan, minta dilindungi? Sebab ciri-ciri orang yang dimurkai ada ilmu tapi tidak mengamalkannya. Waladdallin, letak nomor 2. Walaupun ini tidak baik, orang yang banyak beramal tapi tidak ada ilmu. Kita minta agar dijauhi daripada 2 golongan tersebut. Sama ada golongan yang dimurkai atau golongan yang sesat. Yang kita minta adalah siratal mustaqim, yaitu orang yang senantiasa tambah ilmu, tambah ilmu, tambah ilmu. Lalu ilmunya diamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Itu sebabnya begitu Ustaz umumkan pagi tadi kita cuti 2 minggu bermula 19 hari bulan nanti. Banyak komen daripada jemaah, ada Ustaz lama sungguh 2 minggu itu. Minta maaf sajalah Ustaz, juga ada beberapa keperluan, keperlis, sebab kita perlu sokong perkampungan sunnah. Setelah itu ke Batam untuk lihat projek Mafaza, Majlis Tahfiz Al-Quran Fatimah Az-Zahra, yang 2 tahun lebih Ustaz tidak dapat ziarah karena PKP. Adapun cadangan 17 Mei yang lalu, sebulan yang lalu, Ustaz gagal tidak dapat balik karena sesuatu yang tak dapat dielakkan. Salah seorang keluarga yang akan ikut sama tidak lulus PCR-nya. Yang ketika itu masih lagi disyaratkan. Sekarang tidak disyaratkan. Baik. Demikian selesai sesi yang pertama, penjelasan tentang topik falsafah azab. Cuma nasihat Ustaz selama 2 minggu tidak bersama Ustaz secara online, tim insya-Allah akan kirim YouTube ceramah-ceramah terdahulu atau dengar ceramah ustaz-ustaz sunnah yang lain. Yang penting amalkan apa yang kita sudah tahu. Baru layak dikatakan sebagai orang yang mendapat siratal mustaqim. Okey. Sesi yang kedua yaitu tentang menjawab pertanyaan. Di sini terhimpun pada Ustaz 6 soalan. Ustaz akan jawab secara ringkas. Pak Ustaz, ada seorang Ustaz yang statusnya sebagai presiden pada suatu pertubuhan mengatakan bahawa perayaan Bon Odori boleh dirayakan oleh agama lain. Maksudnya agama berkenaan. Yang berlaku di Jepun, yang beragama Buddha. Sebab ia adalah sesuatu yang mereka yakini, yaitu tentang kembalinya roh-roh nenek moyang mereka. Kalau itu memang keyakinan mereka sebagai non-Muslim, yang ada unsur-unsur khurafat, mendakwa roh nenek moyang akan balik. Jangan dihalang mereka melakukan perayaan tersebut. Sebab begitulah keyakinan mereka. Yang tak boleh ialah umat Islam jangan sampai terlibat atau ambil bahagian. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Bagi Ustaz,
statement Ustaz berkenaan memang betul. Islam melarang kita memaksa orang lain memeluk Islam. Ayat 256 dari surat Al-Baqarah. Setelah ayatul kursi. La ikraha fid din. Tidak ada paksaan dalam agama. Ini sesuai dengan keputusan atau ketetapan kerajaan Malaysia. Agama resmi, agama Islam. Tetapi membolehkan orang-orang yang beragama lain Islam untuk mengamalkan agama mereka. Kalau demikian keyakinan mereka, silakan, jangan dilarang. Itu ketetapan yang betul. Cuma yang tak boleh umat Islam ambil bahagian. Sebagaimana ada gereja di Malaysia yang orang-orang Kristian pergi ke gereja pada setiap hari Ahad. Ada tokong, ada kuil, ada patung disembah oleh orang-orang Hindu atau Buddha. Kita tak boleh larang. Yang tak boleh kita ambil bahagian. Coba lihat bagaimana nasihat Nabi. Ketika mendapat respon daripada sahabat untuk memanggil umat Islam untuk salat menandakan masuk waktu, bagaimana kalau kita bunyikan trompet, kata Nabi, jangan, itu cara orang Yahudi. Bagaimana kita bunyikan bel atau lonceng, jangan, itu cara Nasrani. Bagaimana kita unggunkan api, jangan, itu cara orang Majusi, penyembah api. Ini memberi isyarat kita tidak boleh ikut cara ibadat orang-orang kafir. Sehingga muncul hadis sahih, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai suatu amalan seperti amalan orang kafir, dia termasuk orang itu, termasuk kafir. Sabda Nabi. Hadis sahih. Itu penjelasan dari Pak Ustaz. Kebolehan itu untuk mereka. Tapi bukan untuk kita. Sebab di dalamnya ada unsur syirik. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh tambah sedikit. Keyakinan orang-orang Islam bahawa roh orang yang sudah mati boleh balik lagi pada hari ketiga, boleh hari yang ketujuh, hari yang ke-40. Itu fahaman syirik, itu fahaman khurafat. Sebab dia ada kaitannya dengan fahaman Hindu yang dipanggil dengan reincarnation, roh balik. Apa kata Quran, Pak Ustaz, tentang roh? Kita dah sebut pada ayat 85 surat Al-Isra. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang roh. Jawab saja kepada yang bertanya, roh urusan Tuhanku. Sebab kamu tidak diberi ilmu kecuali sedikit sangat. Ini belum lagi kita bawa ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun. Apa kata Allah? Apabila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat saja rohmu baru dibangkitkan. Bila kamu sudah mati, rohmu dicabut, hanya pada hari kiamat saja baru kamu dibangkitkan. Ini memberi isyarat kebangkitan itu berlaku hanya pada hari kiamat. Tidak ada istilahnya sebelum kiamat itu roh boleh keluar masuk, boleh datang lihat family. Itu sebabnya ada
kepercayaan, roh datang, roh datang. Ini semua khurafat dan boleh membawa syirik sebab ia bercanggah dengan ayat Quran. Okey. Soalan yang kedua, Pak Ustaz. Ada ustaz yang menggalakkan baca selawat 10 kali dengan selawat tertentu. Selepas selesai salat, baca 10 kali. Membaca selawat tersebut dengan meletakkan tapak tangan pada jantung kita. Fadilatnya, orang tersebut tidak akan diserang oleh penyakit jantung. Orang tersebut akan sehat. Orang tersebut tidak akan stroke. Selawatnya berbunyi, Allahumma salli ala qalbi Sayyidina Muhammad. Yang artinya, ya Allah, berilah kesejahteraan pada hati penghulu kami Nabi Muhammad. Apa komen Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, amalan ini tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat jenis ini juga tidak pernah datang dari Nabi. Kata para ulama, setiap ada bacaan selawat yang ada tambahan Sayyidina, confirm itu bukan dari Nabi. Ketika turun ayat 56 surat Al-Ahzab, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Orang-orang yang beriman, berilah salawat dan salam ke atas Nabi. Ketika ayat ini turun, sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kami orang-orang yang beriman disuruh oleh Allah agar bersalawat dan memberi salam kepada Tuhan. Tuhan telah ajar kami bagaimana memberi salam kepada Tuhan. Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa kaifa nusalli alaih. Macam mana kami bersalawat kepada Tuhan? Coba dengar jawaban Nabi. Qul, katakan saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang panjangnya, ini yang namanya salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad hingga akhir. Ada 6-7 macam salawat yang datang dari Nabi. Semuanya tanpa menyebut Sayyidina. Nah, Ustaz tidak bahas ya, apa hukum kalau tambah dengan Sayyidina? Para ulama ada perbincangan tersendiri. Ustaz dah jelaskan sebelum ini. Namun, yang terbaik bila salawat itu tanpa Sayyidina, sebab yang demikian itu yang datang dari Nabi. Jadi menjawab soalan tadi, baca habis salat 5 kali dalam sehari. Setiap habis salat baca 10 kali. Allahumma salli ala qalbi Sayyidina Muhammad 10 kali. Letak tangan di jantung. Kamu akan terhindar daripada stroke. Kamu akan terhindar dari sakit jantung. Pertama, salawat itu bukan datang dari Nabi. Rawatan semacam itu juga bukan datang dari Nabi. Wallahu a'lam. Yang ketiga, adik saya sudah meninggal dunia, Pak Ustaz, dan meninggalkan suami dan anak perempuannya. 2 saja. Yang menjadi persoalan saya, adik saya yang telah meninggal dunia, Allah yarhamha,
meninggalkan duit KWSP, duit simpanan pekerja. Penamanya adalah anak perempuannya. Salah satu nama yang apabila seseorang itu ada masalah, meninggal dunia, anak perempuannya sebagai penama. Soalan saya, adakah suami ada hak terhadap duit KWSP yang ditinggalkan tersebut? Hadirin dan hadirat, bagi pandangan Ustaz, duit yang ditinggalkan oleh isteri tersebut yang berasal dari KWSP termasuk tarikah. Tarikah maknanya harta peninggalan yang meninggal dunia, yang hendaklah dipusakai, diagih-agihkan secara faraid kepada orang yang layak menerimanya. Dalam ilmu faraid, suami layak menerima peninggalan isteri. Sebagaimana anak-anak, tak kira laki-laki, tak kira wanita, layak. Oleh sebab itu, menurut pandangan Ustaz, suami juga layak mendapat duit peninggalan KWSP, bukan hanya untuk penamanya saja. Cuma nasihat Ustaz, tolong tanya jabatan agama terdekat, bahagian faraid, atau Tuan Mufti, minta fatwa. Kalau Ustaz punya pandangan ini berbeza, ambil pandangan Tuan Mufti atau jabatan agama yang memang handle perkara ini setiap hari. Tapi berdasarkan ilmu Ustaz, suami termasuk ahli waris yang layak menerima harta peninggalan seseorang. Wallahu a'lam. Yang keempat, ini pertanyaan dari Singapura. Pak Ustaz, sejak PKP, COVID-19, sangat banyak muncul ceramah-ceramah secara online. Yang baik-baiknya banyak, yang mengarut punya juga banyak. Saya menjadi pusing. Malah ada yang bersifat mengadu domba antara satu ustaz dengan ustaz yang lain. Tapi alhamdulillah berkat kita sudah dapat bimbingan dari ustaz kita berdasarkan Quran dan Sunnah, kita dapat menilai mana yang patut kita terima untuk diikuti, mana yang patut kita tolak. Tapi bagaimana dengan orang awam lainnya yang tidak mendapat bimbingan? Lebih kurang seperti itu bunyi pertanyaan. Pertanyaannya panjang. Jawaban Ustaz. Allah Subhanahu wa taala telah memberi panduan dalam Al-Qur'anul Karim ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Coba dengar baik-baik. Ayat ini Ustaz selalu ulang-ulang. Fabashshir ibadilladzina yastami'unal qaul fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Penghujung ayat 17 disambung dengan ayat 18. Allah Subhanahu wa taala memberi gambaran dalam ayat ini. Ada dua syarat. Kalau seseorang itu ingin mendapat berita gembira,
Kalau seseorang itu ingin mendapat hidayah, kalau seseorang itu mau dikategori sebagai orang yang berfikiran waras, coba dengar terjemahan harfiah, literal translation. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar perkataan. Yang kedua, lalu dia ikuti mana perkataan itu yang paling baik. Merekalah orang yang akan mendapat hidayah Allah dan merekalah orang yang berfikiran waras. Ada perkataan fabashir, sampaikan berita gembira. Ada perkataan, merekalah orang yang dapat hidayah. Ulaikal ladzina hadahumullah. Ada orang yang dikatakan oleh Allah orang yang berfikiran waras. Wa ulaika hum ulul albab. Tapi syaratnya Allah yang sebut. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Termasuk mendengar Al-Quran. Termasuk mendengar hadis Nabi. Termasuk mendengar ceramah agama. Termasuk mendengar ceramah agama offline atau online. Banyak dengar. Tapi bukan semua yang dia dengar, dia mesti ikut. Nah, syarat kedua, lalu dia ikut apa yang dia dengar, mana yang lebih baik. Nah, kata ulama tafsir, mana yang lebih baik ialah mana ceramah yang ada membawa hujah dan dalil dari Quran dan Sunnah. Bukan yang kita ikut berdasarkan siapa yang bercakap. Itu sebabnya ada satu bidalan, unzuru ila ma qala wa la tanzuru ila man qala. Perhatikan olehmu apa yang diperkatakan dan jangan kamu lihat siapa yang mengatakannya. Bukan siapa, tapi apa yang dia kata. Ada hujah atau tidak. Tahniah kepada yang bertanya, sebab beliau salah seorang yang mendapat bimbingan melalui kuliah-kuliah online seperti ini. Juga jemaah sekalian yang istiqamah dengan kuliah seperti ini, sehingga kita dapat menilai mana yang patut kita ikut, mana yang patut kita ketepikan. Itu sebabnya Ustaz galakkan sangat kuliah-kuliah seperti ini, YouTube-nya share kepada orang-orang yang kita kenal, lebih-lebih lagi kepada saudara mara yang terdekat yang kita kasihi. Apa yang ditanya oleh Puan tadi dari Singapura memang ada betulnya. Selama PKP 2 tahun lebih ini banyak kuliah online. Tapi syukur alhamdulillah. Dalam masa PKP ini juga muncul orang-orang yang pakar dalam Quran dan Sunnah, memberi teguran kepada ustaz-ustaz tertentu yang menyampaikan ajarannya tanpa membawa dalil, atau kalau ada pun dalil, hadisnya tidak sahih, itu didedahkan dan itu tidak salah. Sebab mereka telah sampaikan kepada orang ramai, maka pembetulan juga perlu diketahui oleh orang ramai supaya mereka jangan terikut-ikut. Terima kasih terhadap pertanyaan Puan. Pertanyaan yang kelima. Pak Ustaz, seorang ustaz penceramah yang terkenal berpesan. Ingat ya, ustaz tidak suka sebut nama ustaz-ustaz tertentu, supaya jangan salah faham. Ini memberi isyarat tak kira
dari manapun datangnya pesan penting tersebut yang digunakan istilah sungguh mengejutkan. Ustaz yang terkenal tersebut berceramah mengatakan bahawa anak-anak mesti hadiahkan Al-Fatihah kepada ibu bapa setiap selesai salat. Jangan lupa sedekahkan Al-Fatihah kepada ibu bapa selepas salat subuh. Niscaya anak tersebut murah rezeki. Nah, dikaitkan. Bila sedekah Al-Fatihah, murah rezeki anak tersebut. Timingnya selepas salat subuh. Sedekahkan surah Al-Fatihah kepada ibu bapa, yang fadilatnya anak tersebut murah rezeki. Itu satu statement. Yang kedua, jangan lupa doa ibu bapa setiap hari. Niscaya ada faedahnya untuk ibu bapa. Sama ada mereka masih hidup atau mereka telah meninggal dunia. Pak Ustaz, tolong beri pencerahan sampai di mana kebenaran statement Ustaz yang terkenal tersebut. Jawabnya, statement yang pertama, hendaklah hadiahkan Al-Fatihah kepada ibu bapa setelah selesai salat subuh dengan fadilatnya murah rezeki. Tidak ada langsung riwayat itu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat, menyebut tentang fadilat-fadilat itu menyangkut perkara ghaib yang tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang diketahui oleh Allah sahaja namanya ghaib hakiki. Yang diketahui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau menerima wahyu itu namanya ghaib idhafi. Ghaib hakiki seperti bila kiamat akan terjadi. Ghaib idhafi seperti pengetahuan Nabi menyebut tanda-tanda dekat kiamat bila terjadi ini. Manusia seperti kita walaupun bertaraf kiai, habib, wali-wali Allah tidak tahu perkara ghaib. Tidak tahu perkara ghaib maknanya tidak maksum. Nah, sekarang ustaz tersebut walaupun terkenal menyebut baca Al-Fatihah setelah selesai salat subuh, hadiahkan kepada ibu bapa, fadilatnya murah rezeki. Tolong abaikan. Adapun tentang doa kepada ibu bapa, yes. Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3, sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakan ibu bapa. Malah dalam hadis lain riwayat Imam Bukhari, Nabi bersabda, ibu bapa dalam kubur diangkat tinggi oleh Allah, tak semena-mena oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu dia bertanya, Rabbi, oh Tuhan, mengapa derajatku diangkat begini tinggi, begitu tinggi? Lalu dijawab Allah melalui malaikatnya, waladukal ladzi yastaghfiru laka fid dunya au kama qala. Karena baru sebentar anak-anakmu di dunia mendoakan kamu. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik aku sejak kecil. Itu sebabnya prasanta setiap doa yang Ustaz bimbing habis ceramah, kita awali dengan itu. Itu rahasianya.
Yes, doa pada mak bapa sama ada mereka masih hidup atau telah meninggal dunia sangat disuruh oleh Nabi. Tapi menghadiahkan Al-Fatihah karut tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terakhir yang keenam. Pak Ustaz, saya ajar mate saya, pembantu rumah, Al-Quran. Saya gunakan buku Iqra. Buku-buku jilid pertama, kedua, ketiga, keempat, saya tak begitu bimbang sebab hanya menyebut makhraj. Alif, ba, ta, sad, shin, ha, ha, jim. Tapi bila naik ke buku yang kelima, sudah mula baca potongan-potongan ayat Al-Quran. Pertanyaan, bila saya mengajar pada buku yang kelima, di mana mate tersebut baca ayat Quran, sedangkan dia sedang datang bulan, haid, bolehkah Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, membaca Al-Quran, orang yang haid membaca Quran, ada pembahasan para ulama fiqh. Tidak semua mereka sepakat tak boleh baca sama sekali Al-Quran bila sedang haid. Yang pertama, tak boleh baca sama sekali, itu pandangan satu. Ini pandangan yang agak ekstrim. Pandangan yang sederhana, dan Ustaz cenderung pada pandangan yang sederhana, dikecualikan bila Quran itu menjadi amalan tetap harian, wirid harian, seperti umpamanya wirid pagi dan petang. Betul tak? Terlibat dengan 10 ayat dari surat Al-Baqarah. Ada dalam kitab wirid Rasulullah. Betul tak menjadi amalan setiap pagi dan petang 3 qul, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, itu semua ayat Al-Quran. Betul tak sebelum tidur kita digalakkan membaca ayatul kursi supaya tidak diganggu oleh syaitan? Itu dibolehkan sebab itu wirid. Demikian juga apabila kita mengajar seseorang mengaji. Yang guru mengajar ini wanita datang haid, sekedar mengajar dibolehkan. Yang ketiga juga adalah boleh bila wanita itu hafizah. Anak gadis kita belajar menghafal Al-Quran, sudah baligh. Kalau tidak diulang dalam 5 hari seminggu, jadi lupa. Para ulama berpendapat hukumnya boleh membaca Al-Quran. Jadi termasuk wanita tadi, mat, apalagi hanya potongan-potongan ayat Quran, karena dia belajar, dibolehkan walaupun dia dalam keadaan haid. Termasuk yang mengajar, juga boleh mengajar ayat Quran, karena tugasnya sebagai pengajar. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita ada 1 hari lagi esok insya-Allah. Cuma ingat ya, esok tidak ada kelas petang jam 5:15. Atas sebab-sebab tertentu, kita ada kelas pagi saja esok. Insya-Allah kita akan belajar tafsir Al-Quran juzuk yang ketiga. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami masing-masing. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, kasih sayang-Mu.
sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Anugerahkanlah kepada kami rezeki yang baik, lagi halal serta diberkati. Dan terimalah segala amal saleh kami. Ya Allah, pagi ini kami telah belajar falsafah azan, bahwa segala bentuk ibadat barulah membawa kepada kejayaan dunia dan akhirat, dan selanjutnya layak masuk syurgamu. Mestilah ibadat itu memenuhi 3 syarat. Pertama, muslim atau muslimat. Yang kedua, ikhlas. Yang ketiga, ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupanya kami baru tahu, ya Allah, azan yang selama ini puluhan tahun kami telah dengar, baru hari ini kami mengetahui falsafahnya. Rupanya setiap amal ibadat kami perlu penuhi 3 syarat. Syarat pertama, muslim, tersirat di dalam Allahu Akbar. Syarat yang kedua, ikhlas, semata-mata karena Allah, tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Dan yang ketiga, ibadat yang kami lakukan mesti mengikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah, ya Allah, dengan ilmu seperti ini kami akan ingat selalu segala bentuk ibadat kami, apakah haji, umrah, puasa, zakat dan lain-lain, mestilah kami memiliki ketiga-tiga syarat tadi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Sebelum kita baca